Hola niños, el día de hoy vamos a contrastar sonidos de la J. Si te recuerdas era jabalí, jabalí. Y ahora vamos a ver karate o la letra K. Karate, karate. De nuevo, dilo también tú. Karate, karate. Ok, como ven, maestra pudo venir al salón. ¿Le quiere decir hola al salón? Yo sé, es muy triste. Hoy sí pude llegar. Yay, estoy aquí hoy. Entonces vamos a hacer un segmento rapidito, ¿ok? Ok, aquí vamos a ver. Maestra tiene aquí, si empieza con la J, si el sonido es va a ir en estas bolsitas. Si empieza con va a ir en estas. ¿Okay? Déjame un poquito la cámara para que no sea tan lejos. Un poco más. Ahí está bien. Ok, ¿listos? Ok. Jaula. Jaula. Jaula tiene. Sí tiene. Aquí. Siguiente. Jugo. Jugo. Jugo tiene. Sí, jugo tiene. No, pongo. ¿Listos? Oh, maestra, para ponerlo aquí. A ver, ya se pone un poquito. ¿Qué? ¿Qué era esto? Karate, ¿di? Karate. Karate tiene k. Sí, al principio yo escucho k. Lo pongo aquí. Karate. ¿Qué? ¿Qué de esto? Kayak. Kayak. Kayak tiene k. Sí, kayak sí tiene una k. Mira, kayak. Kayak. ¿Okay? Oh, acuérdate, ¿con qué me lavo las manos? Con jabón. ¿Cómo se llama? Bien, jabón. ¿Jabón tiene j? Por supuesto que sí. Jabón. Oh, ¿qué era esta fruta? ¿Cuál era esta fruta? Jícama. Jícama. Jícama tiene j. Sí, sí tiene j. Perfecto. ¿Ok? ¿Qué de esto? ¿Qué es esto? Piensa, ¿qué es? Kiosco. Kiosco. Kiosco tiene k. Sí, aquí está, mira. Kiosco. Kiosco. ¿Qué es esto? Joyas. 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 Tiene j. Sí, mira. Joyas. Joyas. Perfecto. ¿Lo pongo aquí? No, maestra, eso es para la k. Póngalo aquí. Muy bien. Ok. Siguiente. Oh, ¿qué es esto? Perfecto. Juego. Muy bien, Di. Juego. Tiene j. Sí, perfecto. ¿Qué animal es este? Koala. ¿Cómo se llama? Koala. Koala tiene k. Sí, aquí está, mira. Koala. Con la K. ¿Cómo se llama esa letra? K. ¿Qué es esto? Lo usan en Japón. Antes era un vestido tradicional. Se llama kimono. ¿Cómo se llama? Kimono. Kimono tiene k. Sí, mira. Kimono. Perfecto. ¿Pueden verlo ahí todavía? Oh, sí se puede. Ok. Ah, ya te enseñé. Ok, léalo. La K con la I dice ki. W con la I dice wi. Kiwi. ¿Cómo se llama? Kiwi. Kiwi es una fruta muy deliciosa. Ok, vamos a leer. Los que tienen la letra J, la J, sonido, jabalí, jabalí. Lea. Jaula. Jugo. Jabón. Jícama. Joyas. Juego. Karate, karate. Karate. Kayak. Kiosco. Koala. Kimono y kiwi. Muy bien. No olvides practicar.